semuanya, kembali lagi di channel aku ya. Sekarang aku mau menunjukkan kalian cara membuat slime. Nah, bahan-bahannya adalah rinso yang sudah dicampur air, biasa disebut dengan slime activator. Tapi kalau yang punya boraks boleh pakai boraks sama air. Kedua, kita butuh lempo final, ukuran apapun juga boleh. Kita butuh sendok, tempat untuk mengaduknya, sama pewarna makanan. Pertama kita buka dulu lemnya. Ini kita buka. Bentar ya. Terserah kalian mau berapa, tapi aku nggak mau pakai semuanya dulu. Kita pakai segini dulu aja. Kedua, kita taruh pewarna makanannya. Terserah kalian mau berapa. Aku mau pakai 2 drop aja. Dah ya. Setelah itu aku pakai 4 drop. Setelah itu kalian aduk pakai ujung sendoknya sampai warna yang kalian inginkan. Yap, warnanya ini sempurna. Setelah itu kalian taruh rinso yang sudah dicampur air atau boraks yang dicampur air. Nanti dia langsung kayak gini ya. Ini juga belum terlalu jadi. Tambahin lagi ya. Sedikit dulu aja. Ini yang udah jadi, tapi ini juga baru belum jadi. Nanti dia stretchy atau nggak tahu, aku nggak tahu ya. Masih ada. Ini dia udah jadi. Setelah itu kita diamkan dulu sebentar sampai kita peras dulu sampai udah nggak ada airnya ya teman-teman. Ini maaf ya, ini masih ada sedikit lagi teman-teman. Ya udah, nanti ini sisanya terserah kalian mau apain. Kalian boleh dibuang, mau dibuang aja. Ini ya hasilnya. Ini stretchy. Oh ya, kalau kalian mau tutorial slime activator, ini ya slime activator. Tunggu ini like di video ini 5 aja.
Oh iya, makasih ya udah nonton video aku. Dadah.